Moku wa mi Ghana ne amnesty program iliki kuma ina kan gbigi gba en wari gbigi gba wari gbigi me Jonathan bo de gbedo so ra krabi o wari gbigi ma gba 2011 bo moku na ne 8 years 150 times 8 times 8 years eya ni gbigi me ke wen ma me gba kuma ina be jabu me gba so nke kala kala me tin ke na gba so bara so na prayer ani me te pa kidnap here ntoro fo ya inere ka eme bara me here. Okay. Ina wa eme na ke kona su wari gbigi me na wa duka wari gbigi me wa me na bo charge doko be wari gbigi me oke Buhari na le gine duka wari gbigi me gbe wari gbigi me gba bebe tre me mi akọ wa ma lale la ba sake wa Niger Delta youth Rivers State Kalabari kpange mobilize te we te la soma te duka ma me na se wari gbigi me eme ka me gbe Buhari wa le gbede so te. Kenge ma Kalabari yere pan webo eyere asamabo Israel Orie yere ne Orie Israel Prayer Production make a sewe daye agode pan be ya ne Niger Delta Amnesty Program ne gbolomaye aibima ani nimi lanwra kogo te dukar de wa mo lanwra bo kime bobo Niger Delta Amnesty Program and braswa teke nwanne Calabar me bo asambrama wo ma pre ni bim kwa moko wa diki kuma amabra ne rebra na ni goti ne de braswa be ane Niger Delta Amnesty Program ke sewe date brote sote bapu ine de trapo na imi apuna late mo kan bo nwanne me na nwanne to ane Professor Charles Dokubo me late ani bo bo labra me bo ani bo gbem ne so obi ma toluma amnesty program ne biki ma were brapo opiki ne te bi ma toluma and bi ejiki ya koko to ko duka de Kalabari yo me bo amnesty me mute bu apo ana gbola bapo jene won o jeri Kalabari me bu ana na ngwa yo baka na bo yo raboni mamu yo buku mamu te amnesty me gboluma yeke paka biki na ma ama me mute mu ani ma ye na ti bu apo ma ye nda bu ai ma be krakra o mie ere o mie diki jene mo mie a amnesty program ne amie fie nya na ora ke go do ko ba yere so asi derimate ani mum te peke Itanga ane Ghana me bobo amura be school ane National Film and Television Institute Accra Ghana. One ke seal that one ke mugbo ane mentor Emeka Ike Nigeria member ni wure film actor be bobe me gba so o lekiri wure wa mu te bo brabo school me bo so lecturers ma so ni wure na se yeri nkenkere ane krakra brake film e buluma ni mi wure peke na mu apuma da krakra ma wa ye laware te aro fori film e gbura aro fori kuma ane fier mi na se ina smart ba kuma empower te be para ane tamno anki kuma wura bi apeke mute andawate kute apeke me paper me nya na wura apeke me license nya na wura te corporate here. Okay. Te meme me ani de braso e pre babra me nya na wura. Okay, imete. Ite kura amnesty program e imuye me ite kura mu. Amnesty program e mu ya ne 2012 ana mu ye bokura ana wa simete boye. Boy kura 2012. Okay, imete. Imete. So okay, ambio ibe yedugo wasama wen mangba pre. Okay, wapokie. Adugo wasama te biar be ana jia tare bo timi alaibi airi ma bebe timi alaibi bom tumanga na gana olokum oso opiki so oso ime Kalakuru. Oso otete imbe mo so. Ngoto be oso ana igbigigbe banana igbigigbe bara ana amnesty program eh ine to rota ogbo ogbo ani ngoto de oso. Okay. And bo bro ogbo bro ye jumo piki bom and bo bo ye kisli kuku piki bom kisli kuku bo ye pa gboro para me asa bro ma dem oke won na yime be won na baby so a won na so a opa sisi federal government on no belema ndiko belema ambe bro boro piki bom boro bo ye me so pa gbobra mo ku boro so te ana ni bo wan ne to wan ni bre wan ne dabo wan ne me no mu bibo Prophet Charles Dokubo ogbo late ogbo labra me Ante kura ka obola. Ani obo laura be kurame ya mini ke bio brama bebe ya be osi bio kura brote be kura na na osi kura mo tra kura sime fama ameri ma bebe. Okay, wapoki. Ani bo bo late bo bo labra bo ani bo gbem kalabari bo brabo bo amnesty program o toluma ani bio diki ani bio simae o me diki ani fiae asambrima ho ma muto mu dawati gbe ma krakra brabo carpenter dawo o mu dawati gbomo ngwa okebo obo wọn trọkọ carpenter mi tọ dawa yi mẹ obo do me tọn do me pẹlẹ table me kpako wa diki anẹrẹ fitẹ mutemu piki agọnwẹ de daabọ okebo omutemu ina ọdadiki krakra brabo ye mẹ ọmọ bra mẹ ọdawa yi bi ma bẹbẹ oru bibiri mẹ na ti yo atrama ne yɔ kɛ firibu sunte be ani ko gbaa minɛ sɛ imutse gbɛtɛ ma kale tra ini akale gbɛtɛ fa imɔ wa bi esime tɛ gba kɔnsin nupu kɔnsin mɛ pepa ke na pra wura tɛ minini na pra mɛ sɛ imutse ko bra bi kɔna kɔrɔ ne bi nkuma gbɛrɛ si ne tɛ kɔrɛ ikote ne tɛ kɔna kɔrɔ a bɛ fia minɛ sɛ imutse dawa ye mɛ dawa yɛrɛ mu jɛ kɔ amɛ bɔ bɛ a piki tɛmɛ labara ke wo mɛ gba ko ge pikin minɛ sɛ yeda pu goge wana ba ke branga kuran te bengwa ororo gbe da e mi pakama e yara ba ton apu ile te bobia an go den kana ba be adawa bra be mi yo chu bi ni sibe ne mi ga erese te ne de toro ke wana da be gane ana kwan be ko dan dugar be wa me mi ji ye ma kalabar me bo amnesty program me wana ke sele dapo e panke wi ne mi me gba sina be japo ina bo bro amnesty program me mu apu ma dawa ye inimia. Okay, so mo ibia se dapuma ibia ntiye. Mo kwa bia ni ya ne jia. When me gbate ye me dati mo puma goge, mo ka me sembra me. Ngwa yere me me duka be yere kwangbo me. Imute bo me dawa me. Ngwa bo ye wa diki. Amene beba e baraba. Ayine te me me ya bebe. Yera bebe ne se. Ini be ma bo ye da ine te ya bebe. Ini ki kolusu gbigi me so, ngba le bi akale gbigi me so. Ini gbema ma nke amute dawa te boye me amute mbe mo ye te aye mbebe na ne me ke gbe ani fe me sa me gba sa be pa ye be ma be po te ke wa me na bo professor talk about prime minister o pakambo te abada me ye obra fa o bi ki se ma mo kwa me gana ne amnesty program idi ki kuma ena kan bi gba en wa ni bi gba wa ni bi me Jonathan bo te gbe to so ra krabi o wa ni bi ma gba 2011 bo mo kura ne 8 years 150 times 8 times 8 years. Eya ni gbigi meje when ma me gba kuma. Ina be jabu me gba so. Nke kala mete nke na gba so. Bara so na prayer. Ani mete pa kidnap here. Ntoro fo ya. Inere ka. E me bra me here. Okay. Ina wa me na ke kona su. Wa ni gbigi me na ba duka. Wa ni gbigi me. Wa me na bo charge doko be. Wa ni gbigi me. Oke buare na le gine duka. Wa ni gbigi me gbe. Wa ni gbigi me gba bebe. Tre me me akoba ma lale la ba sake. Wa Niger Delta youth. River State, Kalabari Pange, mobilize there. Wait the last summer. Then to come and say, what did you give me? Make a man there. What do you so there? I'm not afraid of a better pakaba. What did you give me? Your kawama pran. Give me that my best image. Yeah. Okay. Imete. Just talk about it. Oh yeah, I'm ba. You suku be smete. O konta ke pete fia bebe. Du come premise. What did you give me? And I'm back. And what did you give me back? My yeah, eminence. Why River State? When Niger Delta Amnesty Program sub, ma mobilize it. Ekela me summer. Mako December la. Ina no ba wa dasama. Ana le fate. Na promise. Pass abi apiki gba question ke bela. Mo what did make ba boye me? Is it that Charles Dokpo management me force no so federal government because anywhere no so mo comes in me ye kala korowe. So fort me antanga boye. Why did me ba be me fort me where barabo ani gbe banka. Ori Charles Dokpo bra na ngwe. Ke go to kobar. Ene koye me ba di me gboro me duka. Mo ine tabu ye duka. Aka ni gbigi me so, na aka me fa kuma gbala angbo se fusa ban so te. Ngba bia wo ni te. E fi sa me gbo, fi sa me gbe fan tre me re. Ma ka le gboro tre ma ni gboro ka le ke gba. Ite ke sa me e fi sa me gbe te komba. Ite ke ya me sulu gbigi gbe ba. Ite ko pri ba te ke wa ni gbigi gbe ba. Na kurukuru ya na. Ani bia be ye wa no no ibia. Yeah, okay, Tiago. Oh, the Mura. Maka Messi Raba, I need that Menjumo Labia. Ma Opala Bataya, we need the Menjumo Lava. And if you have been one man, as I don't matter, Miete, Mimba, Ogote man position wele kapa wele ke yesia. Ibia. So why the big man? Odugote ke Buhari me pray. The Niger Delta youth. Amnesty professor Babem. You know voting my that's why the people there. Why the people me egbe? 8 years later. 2011 krabi o bomokola. Igbege ma gba. Okay. Ini ye fia and gbori gbigbe bi o senate fia gbigidiki aso pre fia gbigigbigi governor fia gbigigbigi local government fia gbigidiki teni nete won gbigi me kala leke won egbe bia agbon film yẹn na right concern the Niger Delta Amnesty Program yẹ bẹ mi film ara at the end of the day and na Niger Delta Amnesty struggle continue. Arokolate. Okay. Of course the film ala me pakamba. Imete wana imbre Israel rie imete kengema kalabare. Wana imbre Israel rie duge onate. Oni so ona ye eketeke wasima. Ekwa mbo ane asuta pokima amasa. Odige big be me ane Kalabari TV omete.